Selam aleyküm, hayırlı akşamlar. Saygılı ATR telekanalının teleseyircileri, bugün informasyon programmasını seyretesiniz. Sizler için çalışmaktan bu stüdyada memnunum, benim adım Gülsüm Halilova. Növbeteki 25 dakika devamında Kırım ve Kırım etrafındaki haberler üzerinde müzakerelerimizni devam edeceğiz. Fakat en baştan Roman Spiridonov'na yayınımızga bağlamak isteyim. O bizler şimdi canlı bağda Newsroom'dan. Roman, selam aleyküm, dinleyimiz seni, buyur. Алейкум селям, Гульсум. Я расскажу вкратце о некоторых новостях, которые будут сегодня в нашем выпуске. Сам выпуск вы сможете посмотреть уже буквально через полчаса на украинском языке с Юрианесой Тумеровой. Но вот вкратце то, о чем мы будем сегодня говорить. Лидер крымско-татарского народа Мустафа Джемилев получил награду министра иностранных дел Чехии. Это медаль за заслуги в дипломатии. Глава МИД наградил ряд выдающихся личностей из разных стран. И вот Мустафа Джемилев получил награду за весомый вклад в защиту прав человека. Поскольку в связи с пандемией COVID-19 невозможно непосредственно самим лауреатам вручить эту премию на церемонии, награды будут переданы в дипломатические представительства, и там лауреаты смогут их уже получить лично, им передадут. Незаконно посещала Крым. Пограничники на 3 года запретили въезд в Украину ведущей российского телеканала РБК. Ее остановили вчера в Одесской области. Женщина ехала на автобусе из Молдовы в Украину и планировала транзитом попасть в Россию. Украинскую границу она пересекала в пункте пропуска Могилев-Подольский, и во время транспортного контроля сработала база данных пограничников. Они уже имели предварительную информацию о ее незаконной поездке в оккупированный Крым. Как выяснилось, это было летом 2018 года. Она, нарушая правила въезда-выезда на временно оккупированной территории, посещала украинский полуостров. И туда она ездила из России. А в оккупированном Крыму вчера зафиксировали 292 новых случая COVID-19. Еще 4 человека умерли из-за болезни на полуострове. Статистику инфицированных и пополнил оккупационный министр транспорта Крыма Евгений Исаков. А в Севастополе из-за нехватки мест оккупационная власть перепрофилирует корпус городской больницы номер 1. Они планируют там открыть еще 110 коек для больных коронавирусом. Будем говорить и о ситуации с водой на оккупированном полуострове. Вот вкратце такая картина дня. Как я уже говорил, сегодня в 19:00 с Юрианесой Тумеровой на украинском языке, в 21:00 с Шевкетом Наматулаевым на крымско-татарском. Гульсум. Çok sağ ol Roman. Bu bizim muhbirimiz Roman Spiridonov edi. Newsroom'dan son kevi en aktual haberlerle bizle canlı bağda. Sevgili arkadaşlar, men size şimdi stüdyamızga online şekilde koşulacak musafirimizni takdim etmege hazırım. Akkor çalayıcı Kırım Birdemliği Teşkilatının azası Server Bey Çolakçık. Selam aleyküm Server Bey. Aleyküm selam Gülsüm Hanım. İyi akşamlar. Nasılsınız? Sağlıklar? Allah'a sonsuz şükürler olsun. Sağlıklar güzel. Ayaktayız. Hasta değiliz. Yıkılmadık deseniz. Öyle. Server Bey, bu sağlık meselesi şimdiki şaraitlerde, bu koronavirus pandemiyası şaraitlerinde ne yazık ki pek aktual oldu. O sebepten bu meseleni sizinle biraz laf etmeye isteyim. Çünkü mında dehşetli biz haberlerini alamız işgal edilen Kırım'dan. İşte erkun insanlarının elak olganlara koronavirus sebebinden hakkında haberler kele. Koronavirusunun Kırım'da pek darkalganı hakkında da malumatlar alamız. Buna umumi vaziyet, umumi manzara hakkında bizlerge tarif etiniz lütfen. Elbette tarif etmeye olurum. Ama ben şimdi Mayıs karantinden başlamak isteyeyim. Da bunda bu hastalıkның kokusu olmaganda bu hükümet tarafından bir karantin yapılgan. Ramazan ayını karantinde geçirdik. Ama o zaman bizim tanışların, kardeşlerin, dostların arasında bu hastalıktan hastalangan insanlar yok idi. Ve ben bilesem o zaman karantin yapmak hiçbir gerekmiydi. Ama şimdiki vakitte, şimdiki endi bizim dostlarımızın, tanışlarımızın, kardeşlerimizin arasında hastalanıp yaxşı olgan değil de elak olgan, vefat etken din kardeşlerimiz de var. Onların sayısı gün-günden arta, çokara. Ve ben bilesem bu hükümet tarafından verilgen statistika o yalan. Çünkü birinciden ben spesyalist olmasam da ama tanışlar arasında, doktorlar arasında onlar aytalar bu testler doğru çalışmay ve olgan manzaranı göstermeler bizlerge.
Я олған манзара неден ибарет? Чүнки бірчок бізім семердешлеріміздің білдіргеніне көре санки хасталанғанлар сырасында бізім миллеттен темсилчилерінің чоқ олғаны ақында малюматларны ала едік. Ақат ендемі ойле, яда шымды енді бұл көтлеви тәдбірлерден ішғал етілген Қырымда вазгечілді. Несі? Aslında hastalananların sayısı kun-kundan arta, çoğara ve bizim semiydaşlarımız onların arasında büyük bir parçasını ala. Men bunu neden bağlayayım? Bizim halkımız çok kıyınçılıklar gördü. Surgunluktan 90. seneleri kaytanda bir ağır vaziyette çalıştı, zimrankalarda yaşadı. Bu evlerini kurmaya mecbur oldu. Ve biraz sağlık tarafından demek bir problemalar vardı. Ve bu hastalık bu problemaları çıkardı, gelip kozgalattı. Onun için bizim din kardeşlerimizin arasında bu hasta olan insanlar çok. Benim fikrim öyle. Bana göre öyle düşünüyorum. Енді оны Алла біле. Ямына хастаханелерде вазиет недені барет? Етішемі хастаханелер хасталанғанларыны құртармаға, олардаға ярдым етмеге, яда илячылар меселесі eczanelerde, аптекаларда насыл вазиет? Aslında hastahanelerde hastalar için yer yetişmiyor. Bu birinciden. İkinciden doktorlar yetişmiyor çünkü doktorların arasında da hastalanıp algan insanlar çok. Bizim semiydaşların arasında. Çünkü onlar bu bir grupa risk degen insanlar. Onlar bu hastalıklardan her gün %100 koruşurlar. Ve binlerce insan onların elinden geçiyor. Ve onlar elbette onlar da hastalana ve doktorlar yetişmiyor. Misal için dış doktorları mecbur şimdi bu hastalıktan uğraşıp insanlara yardım etmeye. Öyle vaziyet şimdi Kırım'da. Doktorlar, bu spesyalistler bu hastalıktan uğraşan insanlar az. Ve diğer doktorlar mecbur buna kol tutup çalışmaya. Ukrayna hükümeti nasıl bir yardım, nasıl bir destekni yapabilir? Böyle bir beklentiler mevcut mu? Aslında en büyük problema Kırım'da bu ilaç meselesi. Ve benim tanışlarım arasında onlar birbirinden bağdalar ve Ukrayna'dan, Türkiye'den ilaç ısmarlarlar adamlara bu ilaçlarını getirmek için. Ve ben bilesem en birinci yardım bu ilaç meselesi ama Ukrayna'da da bir musbet tecrübesi olmak gerek bu hastalıktan kurşmegen. Eğer Ukrayna'da bir yaxşı neticeler olsa bu hastalıkını endi yenip gösterseler onlardan yardım beklemeye mümkün. Ama ben bilmeyeyim Ukrayna'da nasıl vaziyet bu hastalıktan ve onlar bizlerge yardım edebilirler mi yok mu bu ilaç meselesinde. Çok sağ olun Serverbey, bizle bağlanğanınız için ve malumatlar ile paylaşkanınız için. Korçalayıcı Kırım Birdemligi Teşkilatının azası Server Çolakçık bizle canlı bağdaydı. Teşekkürler. Milli Meclis azamız Gayna Yüksel bizlerge hoşula. Gayna Hanım, selam aleyküm. Алейкум селям. Мына Гайна ханым Сервербейнің айтқанларыны ешіткендірсіңіз, сөйлеушілерінің етішмегені ақында малюматлар берешті ватандашларымыз Украинадан, Түркиядан олсын кетірме yollarını тапмаға тырышалар. Мұны не дерсіңіз, анге бір ярдым усуларыны ішлеп чықармаға ve оларына керчеклештірмеге мүмкін? Білесіз Гульсум ханым, асында бұл ковид меселесі пек более қиын бір меселе. Мен мұнголу русчай кечим. Смотрите, когда идет заболевание, у человека обязательно должен быть выбор. Человек решает, ему лечиться по государственной системе, обращаться в частные клиники или выезжать за границу на лечение в соответствии со своими пожеланиями и возможностями. Россия вот эти возможности по праву выбора, она полностью сняла. Нету выбора у людей, которые находятся в Крыму. Они вынуждены лечиться по этой так называемой бесплатной медицинской системе и находятся, по сути, в таких своеобразных заложниках. Если Россия не предоставляет необходимые лекарства, если она не обращается к Украине и не ввозит эти препараты, не ввозит эти препараты за границей, тогда она должна дать возможность людям самим организовываться и ввозить то, что они считают необходимым, то, что им рекомендуют врачи. Но и здесь существует огромное количество препятствий и сложностей. Мы знаем, как останавливают, как забирают, как открывают административные дела, не дают возможности провозить лекарства на территорию Крыма. И вообще ситуация с COVID, к сожалению, мы не получаем системной
полной информации о том, что там происходит. Мы имеем родственников, знакомых, друзей, и от них поступают сведения. И вот сейчас то, что мы слышим, то, что люди находятся в такой вот своеобразной зависимости от той системы здравоохранения, которая там не построена до конца, не усовершенствована. Это один момент. И другой момент, для меня лично очень печальный. Мы слышим о том, что людей, крымских татар, возвращают после смерти в целлофановых мешках и, к сожалению, к великому сожалению и ужасу, не дают возможности похоронить по мусульманским традициям в соответствии с нашими обрядами и с нашими традициями. Поэтому все это очень сложно. И то, что озвучивается здесь, те предложения о систематизации работы, о возможности связи с соотечественниками на кордоне, о возможности открытия, может быть, мобильных пунктов передвижения по предоставлению медицинских препаратов. Это все актуально. Ну вот это я у вас и хотела спросить. Вы знаете, недавно Алексей Резников, министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий, высказал такую инициативу о создании организации гуманитарных лагерей на территории рядом с административной границей с временно оккупированным Крымом. Вот насколько бы эта инициатива была эффективной в помощи нашим гражданам с полуострова? Той ситуации, в которой оказались все с ковидом, в том числе и Украина, и в той ситуации, в которой оказались наши люди в Крыму, любая помощь ценна, любая помощь имеет вес. Не только открытие передвижных пунктов, передвижных аптечных пунктов, но и, возможно, организация онлайн-консультаций отсюда, семейных врачей, людей из Крыма, которые бы обращались с помощью социальных сетей, с помощью средств связи. Это сейчас легко делаются, обращались бы за советом, за консультацией. Это все тоже возможно. Вы знаете, мы совсем недавно собирались с членами Меджлиса и представителями Всемирного конгресса и тоже думали, как мы можем помочь, что мы можем сделать из Турции, как могут помочь наши соотечественники тем, кто находится в Крыму. Вопросов много, сложностей много. Есть люди больные, есть ситуации в семьях, когда заболел глава семьи и не может зарабатывать семья в сложной ситуации. Потом это такая болезнь, которая требует очень длительного реабилитационного периода. Человек выздоровел, но ему нужны витамины, ему нужна помощь и так далее, и так далее. В Крыму есть медики, волонтеры, в том числе и молодые наши ребята, которые сейчас по собственной инициативе, по желанию, по согласию ходят по домам, ставят капельницы, наблюдают. Им тоже нужна помощь, помогать им витаминами, препаратами, средствами для защиты, масками, халатами и так далее. То есть все это. Вот из того, что мы обговорили, мы решили, что наиболее правильно было бы помогать вот так вот точечно, да, и находить возможности для того, чтобы передавать туда какие-то посильные средства для поддержки, в первую очередь денежные средства. Я понимаю, что это очень сложно, я понимаю, что это не такой несистемный процесс, но поверьте, вот в такой ситуации, вот из тех ситуаций, о которых я слышу в Крыму, любая помощь, она важна и нужна. Bundan da gayra Kırım Tatar Milli Meclisi халқара teşkilatlarga da müracaat etken edi. İşte işgal etilgen Kırımga bu monitoring missiyalарының көрсетілмесі ve ilah reyçun ve bundan sonra işte siz de көргендірсiniz Maria Zakharova, biz karşı değilmiz fakat bizim şartlarımızda kıracak olsalar buyursunlar kelsinler dep aytkan edi. Ne düşünesiniz bu olarının aytkanları sebebinden akaten demi халқара monitoring missiyalарының Kırımga kırsetuf şımdı imkanları açılabilir mi aslında? Bu çok acı bir şey, pek vahşice bir şey ve insafsızca bir şey. Yani şimdilik insanlarını kurtarmak yerine, onlara yardım elini uzatmak yerine yine siyasi talaplarını önge koyarlar ve siyasi tarafından davranırlar. Bizden geliniz, bizni kabul etiniz, Moskvadan geliniz vesaire vesaire. Bu vaziyette insanların kıyın olgan vakitte, yani menimcesine tam ters başka yollarını aramak yerine ya da en az insanlarına mania olmamak, insanlarına engel koymamak, bu ilaçlarını kırsetmek için bütün şartlarını yaratmak.
Öyle davranmak lazım dep sayamın ama bu kadar siyasi oyunları bu kıyın meselede hastalık meselesinde asla ve asla kabul edilmez. Dep Nasıl sayamın. düşünüyorsunuz? Mına işgal etilgen Kırım'da bu koronavirüs hastalığının böyle kütlevi şekilde, böyle tez şekilde tarqalmasının sebebi nede gizli? Katinde işgalci hakimiyetinin bu yönelişte yeterli kadar, gerek olğanı kadar hareketlerinin yapmağanından mı? Ya da insanların bu meseleye biraz böyle ciddi bakmağanından mı? Neden sebep? Смотрите, Гульсум Ханум, вы задаете очень правильный вопрос и очень верно поставленный, потому что на самом деле на это не обращают внимания. Дело в том, что с самого начала, как только начинался коронавирус, а это был март месяц, в Крыму была не очень правильно организована пропаганда здорового образа жизни и безопасности. Но наряду с тем, что там была информация о том, что коронавирус и так далее. Наряду с этим в медийном поле появлялись такие публикации абсолютно глупые из серии «Крымский воздух целебный», «У нас хвоя», «У нас море», «Никакие вирусы нам не страшны». И даже некоторые глупости из серии того, что это проделки СБУ. Просто вот фантастические какие-то вещи звучали. Кроме того, вот когда шел мониторинг этой ситуации, почему-то оккупационная власть Крыма, а это не почему-то, а было сделано целенаправленно, обращала внимание на людей, которые заезжали в Крым с территории материковой Украины, абсолютно не обращая внимания на то, что это были жители Крыма. Они ехали транзитом, они ехали из Европы. Вот раздувалось то, что они именно с Украины. При этом они абсолютно не информировали, сколько же людей заехало в Крым с территории материковой России, поскольку там границы открыты, и этой статистики, и этого учета абсолютно не ведется. А мы все знаем, что к середине года многие люди уезжали из крупных городов и ехали, ну скажем так, в регионы, вот, в том числе ехали в Крым. Плюс летом многие державы, многие государства закрыли границы, туризма не было, туристического сезона не было, а Крым был открытый. Вот этот вот победный туристический сезон, о котором они рапортовали летом и радовали, что такое количество приехавших из России, такое количество посетителей, туристов, вот он сейчас осенью аукается, к сожалению, вот такой ужасной статистикой. Статистика абсолютно не соответствует действительности. Что это такое? Каждый день 200, 200, 203, 204 больных. Реальных цифр нет. Доступа для мониторинговых миссий нет. Для ВОЗ, Всемирной организации здравоохранения, нет. Из того, что мы получаем, люди оказались в такой ситуации, когда они вынуждены лечиться только по той схеме, по тем протоколам, да, по тем возможностям, которые предоставляют им там власть. Никакого выбора у них нету. Вот откуда вот эта вот перекошенная ситуация и реальность, которая абсолютно не соответствует тому, что они пишут и о чем они рапортуют. И на фоне этого наши волонтеры, наши люди уже просто стали кричать, говорить о том, что нам не хватает лекарств, у нас умирают люди, мы не знаем, что происходит, помогите. И на этих людей снова-таки идет давление. Вот проблема в том, что нету возможности для выбора лечения, нету возможности для выбора лекарств. Вот она в чем заключается. Поэтому я считаю, что в этой ситуации Украина ни в коем случае не должна забывать о своих гражданах в Крыму и делать все возможное. Причем делать это нужно очень быстро. Не думать, не планировать на долгие какие-то периоды. Это вот сейчас нужно решать, сейчас организовывать буквально в спешном порядке и в спешном режиме. İşgal etilgen Kırım'da bu işgalcilerinin yardımcıları işte olarga hizmet etkenler olmasa sanki dersin mına halkını mahsus öldüreler deyip düşüneceğim. Afsuski. Bu etnotsidin ya da böyle bir Kırım tatarlara karşı olgan bir şeydir dep aytmaga mumkin. Elbette hastalık kimseye bakmay, milletke, dinine, diline, teninin rengine bakmay, hastalanalır herkes. Ama biz sayılarını alsak, olup bitenlerini, vakalarını alsak, bir bakasın ki yani istatistik olarak gene de Kırım tatarlar
böyle bir önde. Elbette farklı malumatlar geliyor. Biz anda olgan bizim adamların laf ettiğimiz diler region denişi. Bazı yerlerde hakikaten hasta sayıların çok Kırım Tatarılar. Bazı yerlerde öyle bir vaziyet yok. Ama insanlara yardım etmek gerek dep mutlaka dep sayamın ve bu meselede tez bir şekilde organizasyon edip yardım elini uzatmak gerek. Siz bizden çok da malumatlarını aladırsınız, laf edersiniz, semirdeşlerimiz Koranta azaları ve ilahrimni bir vakitlar, bir müddet evvelsimni hatırlasanız bu studiyada biz sizden bunu müzakere etken edik. İşte kütlevi tedbirlerden vazgeçmek gerek çağıruvlarında siz de şahsen bulungan ediniz. Mına galiba şimdi böyle kütlevi tedbirlerden vazgeçildi. Hissetesiniz mi bunu? Kütlevi tedbirler elbette biraz oldu dep sayamın. Anda bizim vatandaşlardan böyle faal olgan insanlardan da çağrılar geldi. Biz yapmayalım. Dua ya da herhangi bir toy beklesin biraz. Şimdilik onu yapmaya gerek mi? Ya da yapsanız pek böyle tedbirli ve dar to gerekli dar insanlarla bunu yapınız dep saymağa mümkün. Ama gene de afsuski bu hastalık öyle bir şey, yani bugünün göstergeçleri istatistika bu daha önce olgan şeylerin göstergecidir. Yani bir günde olmay. O ola ondan sonra 2 hafta birkaç hafta sonra sen neticelerini alasın. Onun için buna devam etmek lazım ve pek muhayit, pek tedbirli olmak gerek dep sayamın. Ve yine de herkes rica etti. Mümkün olduğu kadarıyla toplanmamak. Elbette bu bizim için pek kıyın. Biz pek sosyal bir milletimiz. Birbirimizge pek sıcak kanlımız. Birbirimizni görmesek böyle tedbirlerini geçirmesek zor ola. Ama şimdi vaziyet öyle ki afsuski ikinci, üçüncü dalga üstündeyiz. İkinci dalgadayız dep sayamız. Üçüncü de dalga gelecek. Onun için bunu asla ve asla unutmayıp şimdilik vazgeçmek lazım dep düşünüyorum. Sözlerinizin altına imzamını koyam. Koşacak bir şey de bırakmadınız. Çok sağ olunuz Gayna Hanım bizle bağlanğanız için. Kırım Tatar Milli Meclis Azası Gayna Yüksel bizle canlı bağdaydı. Sevgili arkadaşlar, lütfen aytılgan sözlerge dikkat etiniz. Özünüzni, sağlığınızı, yakınlarınızı korçalanız. Koronavirus hastalığı şaka değil. Hakikaten çok ciddi ve ciddi sebeplerge getirebilecek hastalıktır. O sebepten özünüzni korçalanız. Lütfen böyle bir ricada ve marumda arzuda sizlerge bulunamız. Men ise bu bölükni yakunlamak mecburiyetindem. Birkaç dakikadan sonra TR telekanalının yayınını Ukrayn tilinde Urenisi Tumerova meslektaşım Zaman informasyon programması ile devam edecektir. Seyretiniz, sonra bu studiyada endi görüşelim.